konferans de pres ki nou'nn fer, li akse konsernan ki bann mars a swiv nou pe fer, e dayer, le Front Commun National, kot nou pe regroup boukou bann travayer sosio, bann fors viv, bann klian de BAI, ena Metro Express, ena Mouvman Sivik Plaine Lauzun, ena bann kamarad de Island, kot zot inn pran zot later, sirtou rout Terre Rouge Verdun, ziska zordi pa ankor pey zot. Ena manm de Front Commun Travayer Sosial, enn regroupman travayer sosial, nou ena bann group vann ki pe donn enn koudme, bann planter Rister, Sel Bay Levy, Front Commun Transport, Sindika Transport, e bann zenes Exprime Toi. E sirtou, nou kone bann marsan anbilan osi, ki zot osi ena enn problem konsernan sa larout, trase de Metro Express. Ofet, seki nou'nn regroup nou ansam, le Front Commun National, akoz nou dir ki ena boukou kiksoz dan sa pei la pa pe marse. Enn dayer, akoz ziska zordi, bann BAI pa ankor peye. La nou pe trouve kote Britam ki kantite frod ena, pe donn komision danket, e sirtou nou ti dir dan lepase ki se enn gro, gro skandal. Kifer pa pe donn enn komision danket elarzi, zis pe donn enn ti komision danket lor Britam. Me malgre sa, nou dakor lor la, hein. Konsernan Metro Express, nou kone akoz kifer Leta pe al inzekte bann larzan pou met sa pwa la lor ti dimoun, pe fer bann gro det kolosal akoz sa bann ti dimoun la pou bizin al peye. E sirtou bann dimoun dan lakanpagn kot pa pou servi Metro Express. E sa, gouvernman pou bizin, nou, nou dir nou pa dakor. Nou'nn fini tro lwin, nou ena enn long vizion e nou, nou dir koumsa ki gouvernman pe fer enn fos rout lor la. Nou ena bann kamarad ki ziska zordi pa ankor pey zot, e sirtou ena kes ankour, rout Terre Rouge Verdun ki ena boukou problem lor zot, sa osi, depi ler pa ankor pey zot. E nou kone, ena boukou bann fleo sosio dan sa pei la, kouma BAI, nou dir, Metro Express, e ou la, sa problem delo la. Ou kone ki kantite nou pou al pas martir si al privatiz sa, e enn ogmantasion de 200% pe al fer lor delo, koripsion, frod, enn de bann gro sours problem sa pei la. E enn gouvernman kot sipoze pou al konbat koripsion, zordi zot mem pe kokin, zot mem pe dilapid fon piblik, e zot mem pe fer bann gaspiyaz. E mo pe dir dan sa parlman la, ena boukou voler, ena boukou pe kokin, ena boukou de proteksionis, nepotis, favoritis, seki sa, li amenn lapopilasion aver bann rezistans kont enn gouvernman. E nou rol pa pou deboulonn gouvernman, napa pou zwe politik, nou rol seki nou pa dakor. Nou'nn sibir 9 bann ane avek gouvernman Ramgoolam. Aster 2 zan edmi, mem zafer ki pe arive, e nou pe dir, bizin korize, se pou sa ki nou, nou pe zwenn zedi. Nou pe dir zedi le 20 avril a 11 er. Nou pe koumanse depi Champ de Mars, nou pou al ziska Zardin Konpagni. Nou pe dir enn mars de protestasion kont lakoripsion, kont frod, kont proteksionis, kont bann peti kopin, kont nepotis, favoritis, gaspiyaz fon piblik, dilapidasion fon piblik, e sirtou sa somaz bann zanfan gradie, pov sa bann ti zanfan gradie ki zordi pe dormi, pe asize lakaz. Krim atros, vol, violans, ladrog, ravaz. E nou pe poz kestion lor sa kes ki fek finn gagne la, 2 miliar roupi. Akot sa piti ki apel Navin Kishna la? Fer atansion, napena pou fer cover up. Fer atansion, nou tann dir ki li isi, li met pandi kelke par. E fer atansion, nou pe vey sa de pre. E nou, nou pe dir lapopilasion, nou pe invite. Zot dir enn pep admirab, nou dir nou pe donn lokazion, nou fini fer tou bann demars neseser, nek ena pou desann vinn dir nou pa dakor kont linzistis. Nou pa dakor kont frod, nou pa dakor kont koripsion. Nou pa dakor ki ena diskriminasion. E se pou sa ki nou pe dir, desann, nou montre ninport kisannla, ki sa gouvernman la, nou dir, nou pa pou atann zot ankor kokin, Nou pa pou atann 5 an, nou koumans fer larezistans, e larezistans pou koumans desann lor lari apartir zedi le 20, pou nou kapav gagn enn pei meyer pou viv, enn pei kot tou zanfan egal, enn pei kot pa pou ena diskriminasion, enn pei kot fer bon viv, enn pei pa kot kapav zis lindistri kokin ki pe fonksionn 24 lor 24 pou bann gro palto, bann gro kapitalis, e isi, lindistri minn Apollo pe fonksionn 24 lor 24 pou bann ti dimoun. Parski enn ti dimoun avek 8 roupi so vant plin enn minn Apollo, lot la, lindistri kokin par miliar zot pe kokin. Get lor Britam ki pe al arive, e tou sa ki nou'nn dir laverite, zordi pe vinn laverite. E nou, nou pe dir, konsernan BAI, bizin enn komision danket. Komie de bann ane nou'nn dir, premie dimoun nou ti dir bizin enn komision danket lor BAI, depi de bann ane. Aster ki mo trouv Roshi Bhadain pe vinn dimann komision danket, mo trouv Paul Bérenger, mo trouv lot pe demande. Nou ti dir, nou ti finn trouv lwin, nou pa ti get lor bout nene. E nou, nou pe dir, pei la pa pou kapav kontign koumsa. Dimoun pa pou kapav kontign aksepte domine. E nou, nou pou desann, nou pou manifeste. Mo dir sa popilasion la, vini, nou'nn fini fer tou, vini, vinn desann, vinn koze, vinn exprime. E na pa bliye, zedi le 20 avril a 11 er, Champ de Mars, ziska Zardin Konpagni. Top, mersi. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Bien sir, misie. Eski se enn manifestasion kont le gouvernman? Manier ki tann nou koze la, dan koripsion, gaspiyaz, met larzan dan pos. Eski se enn manifestasion pou ena enn tandans anti-gouvernmantal? Non, definitivman pa nou rol sa. Nou dir nou, nou rol pa la pou deboulonn gouvernman. Nou rol pou la avertir. Nou ki deor, nou ki trouv tou sa bann problem la. Zot, zot pa trouv problem, zot, zot trouv, zot problem, se ki zot trouv zis sa biye la, zot pe trouve. Nou pa la pou deboulonn sa gouvernman la. Li finn eli demokratikman. Si ena pou fer so manda, pa nou problem sa, nou. Me selman nou pa pou les li, nou pa pou les zot ankor kontign kokin. Nou pou bizin organize, arete. Parski kan ou pe get pei la, kot pe arive? Pe al ver larwinn. Ou pe get sa landetman ki ena lor sa pei la, la o 300 miliar roupi. Pe al andete, lerla ki pe fer lerla? Lerla amenn bann mezir drastik, amenn bann mezir, met bann tax, fer bann ogmantasion, se nou ki pou al pey sa. Pa ti vinn dir nou dan program ki pou privatiz delo. Zot ti pe deklar bann gran koneser. Bann dimoun ki ena lexperyans, zordi zot pena lexperyans, ki zot pe fer? Zot pe pran sa, pe al donn sa avek bann etranze pou vinn kapav zer le problem delo. Koripsion, nou pe koz koripsion. Nou ena FIU, nou ena FSI, nou ena ICAC, nou ena lapolis, nou ena l'ADSU. Ki bann institision ki nou pena pou kapav kont sa koripsion la? Me toulezour tann dir enn depite pe arete, enn depite pe kokin. Toulezour tann dir enn kouyon pe kokin, ti pe vinn voler. Me an bon, li, li voler, li gagn drwa kokin, kostim, kravat, li asiz dan parlman. Pov piti, li kokin enn ti pwagne lexi. Mem zour aret li, mem zour pas li lakour, mem zour kondann li. Zistis a de vites. Nou pa pou kapav atann ankor. 9 bann ane nou atann Navin Ramgoolam, nou pas martir. E nou pa kapav atann ankor 2 zan edmi, mem zafer. Nou pe atir latansion sa nouvo Premie Minis la. Nou pe dir li, anplas li pe montre dimoun pe ramas salte, pe montre nou ki ramas salte, e zot, zot pe kokin laba. Nou pe dir li dan so lantouraz, divan so laport, anplas li al netwaye kot so kamarad, divan limem ena gro salte. Pran sa gouni ki linn montre la, ramas tou sa bann malpropte, sa bann boutey, ki bann pikan, sa bann raket ki avek li la, met li al zet sa lor brizan. Non, sertennman pa. Nou invit lapopilasion. Si lopozision li trouve ki bann sinp ti dimoun, bann sitwayin pe reklam ki nou pa dakor avek linzistis, e nou dir bann lopozision, zot feel free, zot kapav vini, vinn manifeste zot osi. Zot kapav desann, zot vini. Me napa desann pou gagn rol. Napa desann pou vinn rod gagn laparol pou fer akter. Desann vinn marse. Parski fode pa bliye ki la, kot lopozision la ete la, bann ti ex-gouvernman sa, hein. Pa va dir nou pou fer kado lopozision osi anmemtan, hein. Nou dir non, nou rol pa sa, nou. Si zot anvi dres sa pei la, ki swa lopozision, ki swa gouvernman, zot swiv sa popilasion la, pa nou ki pou swiv zot. Pa nou, 1,2 milion ki pou al swiv enn kat dimoun ki pran desizion dan sa pei la. E se nou ki met zot la, e se nou ki donn kout pie fer ale. 5 an, li pase kouma enn lagrin moutar, vites sa. Pa krwar 2 zan edmi. Aster, mazinn bien, si 2 zan edmi, ou kapav dir mwa sa minis Nand Dobodea la, 2 zan edmi, ki linn fer? Ki linn ranze? Gramatin tanto li vinn avek tou, Terre Rouge, Verdun, Verdun, Terre Rouge, li ale 2 zan edmi. La pou li kapav redor so blazon, li vini, ek so premie minis vini, amenn enn gro proze metro, bel pake. Kot zot program dekonzestionnman zot ti ena? Pa dir ti pou ranz enn gro pon, pran depi Sorez pou al dan Pailles? Pa dir ti pou met flyover partou? Pa dir ti pou fer dekonzestionnman o nivo de Grande Rivière? Kot tousala? Enn sel kou, enn akter nek sorti vini, Metro Express, pe glorifie sa, pe kas koko lor so latet. Pourvi lor plak la ena zot nom, pe inport detriman de lapopilasion, pourvi zot, zot nom bizin marse. E zordi, mo bann zanfan, nou bann zanfan, tousala, ki pou al arive demin? Se zot ki pou al pey sa det la? Ireflesi, iresponsab, mal kalkile. Lor la pe derasinn dimoun, pe depeiz dimoun, pe delokaliz dimoun, pe fer land acquisition partou. Enn dimoun ki res 40 bann ane finn reste zordi, avek zot politik mal reflesi, pe derasinn enn fami, pe dir li koumsa, mo pey twa enn larzan, al gete kot to pou reste. E sa zistwar Metro Express la, li pou ireversib pou sa pei la, dan tou so lansam, e li pou enn gro katastrof, enn gouf de landetman, akoz nou pa kone pa deryer kot nou pou sove, sipa nou vinn kouma Lagres. Ok? Satisfe? Korek. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?